Berdad cu nos ta den temporada di yobida y nos sa cu no solamente den e region aki, na momento aki un punto di atencion ta sigur e aumento den casonan di dengue y p'esey nos ta concientisa comunidad riba esaki. No solamente ora bo ta bay biaha tene cuenta cu malesanan transmiti pa sangura, pero tambe na Aruba mes tambe nos ta den un periodo ora ki unda tin hopi awa y hopi hende ta cuminsa vocifera nan preocupacion pa locual ta sangura. Pero e ta keda tambe na kada un di nos pa pa kanda rond di nos kas tambe i deshasí di awanan ku ta keda pará. Dus, pa lokual nos keda un rato riba e tópiko di san di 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 biahero sigur e e e tipsnan pa biahero ta sigur na momento ku bo ta biaha pa un pais pa ta vigilante kiko ta lokual ta reina den e pais aki. Dus si bo sa ku tin dengue ta sirkulá den e pais aki bai ku buska repelente pa bo pa bo hunta bo kurpa òf kanda ku pañanan manga largu pia largu. Si bo ta bai ku un pais ku tin gele koorts, chèk bo vakuna di gele koorts. Bo por haya esaki pa 31 florin na Departamento di Salud Públiko. Vakuna di gele koorts ta un bia pa den bo bida bo ta tum'el i bo ta keda pa semper ku e buki gel i bo no mester tum'é mas. Si bo ta bai paisnan ku un konseho sigur ta pa evitá di kome kumindanan riba kaya, manera ta yama nan street foods. Of kome tambe si bo ta kome den un restaurant kome kumindanan ku ta bon kushiná i na i na den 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 restaurantnan unda ku bo ta wak ku ta parse di ta higiéniko no un lugá kualkier lugá. Pues esakinan por kondusí ku bo por kome kualkier mikrobio òf kualkier vírus ku por hasi bo malu duna bo diaré sakamentu. Dus Esaki nan ta consehonan sigur hopi importante, bebe awa di boter, no ta tur pais ta dispone di e awa cu anos tin na Aruba, dus bebe preferiblemente awa di boter. Y manera mi a bisa esey ta algun tips cu nos tin pa pa e biaheronan sigur, si bo ta bay un pais cu tin malaria, percura pa bo tin bo pildo di malaria, ki men sea proactivo, check unda bo ta bay, kico ta e malesanan cu ta cu tin di e pais ey cu akinan nos no tin. I protehá bo mes. Kua ta e mihó manera pa haña informashon di e paisnan na e momentu aki? Via personal òf tin plataformanan ku hende por usa? Bo por yama nos. Bo por yama nos na 522 42 sero sero. Bo ta pidi pa Departamento di Malesanan Infeksioso i nan por konsehá bo unda bo ta bai i kiko ta nan ta rekomendá pa bo tuma. Pero tambe oyendia nos ta nos tin un internet basta sofistiká ku bo por bo por hasi bo informashon bo mes. Dus basikamente kada biahero ku ta bai no ta importa e destino tene kuenta riba tipsnan di kaso di biaha. Sigur sigur unda bo ta bai chèk kiko ta e malesnan ku ta sirkulá kiko ta e risikonan pa bo i proteha bo mes.